Ko sadang manga ni? Ane? Sadang manga ni tu? Sadang ambiak daun seledri. Daun seledri. Daun sup nak? Ayo, seledri tu. Samo nak ya? Jadi Yuda toke tu asli siko dah kini ko? Awak asli siko, ah. Asli siko. Iyo. Tapi mode toke dah nampak dak? Jadi di siko yang awak salut ni, Mani? Iyo. Kalau di tampek kami mah, bungo tu di halaman-halaman mode ko bungo kalau tampek kami ni. Bungo. Di siko tanaman nak. Iyo, tanaman lobak, bawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak sanak yo, di channel YouTube Potret Dusun. Jadi sanak yo, alah lamo bana sanak yo Mimin idak upload-upload tentang dusun sanak yo. Karano patang ado apolah sanak yo, ado lah kendala saketek sanak yo, dak ado paralu dicariton lai sanak yo. Jadi kini Mimin alah barado di sabuah kampuang sanak yo, tapi Mimin alun tahu namo kampuang sanak yo. Jadi beko kalau lah ado sobok basuo kito jo urang, kito tanyo apo namo kampuang siko sanak yo. Seperti biaso sanak, kito lanjut, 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 lanjut. Mari kito mulai sanak yo, perjalanan kito di kampuang nan rancak ko sanak yo. Kalau iko sanak yo, partamo Mimin singgah ka kampuang yang iko sanak yo. Ko. Jadi, Mimin alun tahu namo kampuang lah sanak yo. Mari kito tanyo ka warga siko iko sanak yo, apo namo kampuang sanak yo. Kito caliak di muko sanak yo. Modelnyo warga sadang sibuk sanak yo. Kito langsuang sajo masuak itu sanak. Kito ajak maota-ota sanak. Sadang manga kiro apak-apak ko sanak. Ha, kuah. Ayo agak ribuik siko sanak yo. Dah, dah. Assalamualaikum, Pak. Pak. Sadang manga ko, Pak? Sadang karajo, Pak. Gak siko te, Pak, dak tadanga awak maota-ota doh. Wak gaduah, Mak, santa, Mak, yo. Ha, siko, Mak. Ha, siko se, Mak. Jadi, apo namo kampuang siko, Mak? Jorong Lakuak, Nagari Salayo Tanah Bukik Sileh. Jorong Lakuak? Nagari Salayo Tanah Bukik Sileh. Kalau kecamatan, Mak? Solok, Kabupaten Solok, Kecamatan Lembang Jaya. Oh, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia, ya. Jadi, ko sadang manga kini ko, Mak? Sadang karajo mancor jalan, Wak. Oh, cor jalan. Wai, mantap, Mak, ya. Harago apo murah, sagalo murah, sagalo tomat murah, bawang murah, alah, iko tapaso iko karajo lah. Oh, karajo proyek, Mak, ya, Mak. Mudah-mudahan naiak lah harago sayur, Mak, ya. Amin, amin, ya. Ayo, Mak, makasih, Mak, wakatu Mak izin nak caliak-caliak ka ujuang tu, Mak, ya. Ah, jadi, jadi, jadi. Terima kasih, Mak, ya. Wah. Ah, ko sanak. Jadi, siko sadang ado pambuatan apo sanak, Mak? Sumangaik, Mak. Sumangaik, Mak. Sumangaik, Mak. Ya. Agak kurang tadanga suaro teh sanak yo, agak ribuik siko. Kito langsuang se tu sanak ah. Woi, di siko dingin sanak. Dingin sanak. Woi, rami di siko sanak. Kito langsuang se tu sanak. Woi. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Ode, ko sadang manga, Da, Da? Ko sadang mancari galeh, ah. Galeh? Iyo, bawang perai. Bawang perai, yo. Seledri. Apo namo tu, Tek? Apo? Yang Tek karajoan tu, a namo tu? Bawang perai. Baa kok bawang perai namo tu? Entah dari. Dek perai dak? Entah. Tanam tumpang sari, baperai dari nan lain, yo, Tek? Jadi baa Da kalau dek kok bawang perai namo, Da? Yang dia batumpang sari. Oh, itu yo. Ah, lado batanam, bawang perai sampiang manyampe. Dia dah babuek mano sampe. Oh, itu. Jadi Uda toke tu asli siko Da kini ko? Awak asli siko, ah. Asli siko. Iyo. Tapi mode toke Da nampak dak? Indak. Toke ko, ai, ko. Toke mananam sorang Da. Semangat taruih Da. Ah, dia. Awak izin caliak situ Da yo. Jadi. Da, Uda ko sadang manga lo Da? Iko awak ka pai muek lah, Bang. Pai muek lah yo. Iyo, ka pai mangaleh lah. Kama Da antaan tu? Ka Pariaman. Oh, jauah mah. Iyo. Ado ajo awak di Pariaman no, ah. Ado ajo Pariaman, yo. Iyo, iyo. Ayo Da, izin dak caliak situ Da yo. Kito lanjuik sanak. Ah. Ko agak mandaki lan sanak yo. Kito harus hati-hati sanak yo. Oh, jadi. Ko kalau ujan dari siko amuah siluncua nah. Oh, iyolah. Iyo. Oi. Masya Allah sanak. Jadi sanak, kalau manuruik Mimin sanak yo, bapetualang di pedesaan ko sangat menyenangkan sanak yo. Assalamualaikum, Uni. Halo, Ni. Ko sadang manga ni? Ane? Sadang manga ni tu? Sadang ambiak daun seledri. Daun seledri. Daun sup nak? Ayo, seledri tu. Samo dak yo? Jadi, ya, iko. Iko sahari jadi artis, ya, nan malah. Jadi artis. Nyo japuik di toke atau Uni mantan sorang ni? Ah, nyo japuik toke. Kalau japuik toke. Japuik toke sakali. Oh, betul. Mantan toke. Oh. Jadi, kalau di siko sanak yo, kalau Mimin perhatikan yo, ekonomi masyarakat di siko mayoritas batani deh sanak yo. Tapi dak petani padi sanak, petani sayuran seperti bawang, tomaik, lado, ado siko deh sanak yo. Kito cubo lo ka situ kini sanak yo. Maaf Mimin yo, sanak yo, hari ini Mimin sadang pilek deh, jadi suaro agak berubah saketek sanak. Halo. Halo. Anak-anak sadang santai sanak. Ah, bagi sanak yang tahu sanak, silakan tinggalkan pesan di kolom komentar sanak yo. Apo namo tanamannyo ko? Ko lamak diabui sanak yo. Dibuek sambal lado, sambal lado, ha. Digatok patai, diabui ko, oi, badakak raso sanak. Ah, kito lanjuik situ sanak yo. Banyak bana utang Mimin lah. Tu tinyak se sanak. Assalamualaikum. Sadang manga, Ande, Ande? Dia ngarek bawang ko, ah. Ngarek bawang. Sadang ngarek bawang. Iyo, bawang ko aluihnyo, ha. Lai ka bajua yo ko, ah. Salai ado nyo bali di urang, wah. Salai ado. Jadi, kalau ado penjual, Ah, iyo. pasti ado pembeli tu. Iyo. Umua lah bara, Nek? Umua? Yo. Ko umua awak lah nan-nan umua mah. Tapi aki lai si rancak lah, yo.